Ta konsistí di sinku piesa, nan tur ta riba Spotify, Apple Music, tur e streaming platformsnan tambe i tambe riba YouTube. Anto nos a kuminsá eri dor di focus riba Pèrdí Mas Tantu komo single di e EP aki. Un EP kabinda eigenlijk tin variashon di género, te men bo tin afro zouk riba dje, afro club, bo tin un akústiko, bo tin idioma ingles creole tambe tin un piesa Bula Bai Bai ku mi ta kanta, bo tin un ritmo kombiná. Dus e ta un mezcla di tur e canticanan of vibenan cu ami ta gusta. Anto einan nos a dicidi cu ok Perdí ta un cu hendenan ta gustando mas tantu. Mi mes tambe a gusta e pieza masha tantu mes for di dia cu nos a grab'é. Anto eri mesora nos a cuminsa traha riba e produccion di music video. E ta grabá aki na Boneiru mes, grabá dor di David Martinez di aki Boneiru, directed tambe, edited tambe by him. E tabata un videoclip ku nos a graba den un dia. Nos tabata ke showcase un tiki sensuality. Keep it simple. Korekto. Pero bo sa un tiki sensuality e e e Caribbean life pasobra nos ta laman souiso. Dus e esensia di laman no por a keda afó. E feeling mester tabata un effect di ku bo ta den un trance, den un no sa komo splika pero bo ta ora bo ta pèrdí den algu, suponé pèrdí den amor, un vibe asina nos kier a demostrá. Abstract, Anto nos a hasi esei tambe, anto nos a mira ku e videoclip i tambe piesa a kohe bon tera, of la kai den bon tera serka diferente hende. Anto mas tantu ainda m'a ripara ku serka hulandesnan i merikanonan e ta hopi gusta. Na Boneiru el a sali number un prome komo prome kantika papiamentu ku a sali number un na un radio amerikano ingles. E ta zonando na sinku radio na Hulanda kual ta NPO, Soul and Jazz, Radio Sublime, Radio Caliente, Haarlem 105 tambe nan ta manda mi video regular cu e ta tocando y ta pasando e videoclip ayanan. Dus na Hulanda sigur bou di e Hulandesnan e ta echt un pieza cu nan ta gusta hopi. Anto esey ta e intencion cu loke mi ke sigui haci ta buta mas cantica cu ta zona bo sa cu por bay internacional cu diferente idioma cu aunke nan no ta compronde nan ta feel it si, nan ta gusta e vibe. Bo sa, e ta bon ku pa menshoná e partinan pasobra si bo mester wak mayoria kansionnan ma afrobeat mes, mayoria kansion nos no ta komprendé muchu bon kiko nan ta papia, pero nan ta yega unda nan tin ku yega. Nan ta yega unda tin ku yega. Korekto, korekto. Ma mayoria piesa bèrdat afro ta meskla di e e idioma afrikano ku un tiki ingles ku un tiki harmonisashon ku mi no sa bèrdat ta kiko, pero ta dor ku e ta catchy anto bo ta Bo ta feel it. Music ta worldwide, e ta universal, e no tin idioma. Dus semper nan a bisa nos, por cierto, cu bo sa ora bo ta canta papiamento, bo tin cu bay purba canta ingles of hulandes of spañol, pasobra e no por bay zona mundial, pasobra nan no ta comprende nos idioma, nos ta chikitu. Pero tiki tiki nos ta mustrando y tambe mirando cu esey no ta asina, no ta e hecho. Nos por yega toch wel leu, nan nos bisa cu e papiamento tambe. Excelente, excelente idea tambe sigur. E mesun pensamentonan akinan na Aruba nos ta nos ta pens'é tambe pa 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 mezcla tambe locual cu ta bo identidad. Atrobe nos ta tuma locual ta afro como como un bon example. Nan a yega unda tin cu yega dor di inclui locual ta nan cultura y nan idioma. Dus ta hopi great cu bo tambe ta haciendo esey. Perdi tambe ta un tema cu ta zona bon akinan na Cool FM. Awor e pregunta ta keda, banda di locual cu ta e tur e produccionnan cu cu bo a saca pa binti 24, kico ta locual cu bo tin Prepará pa bo audiencia. Binti 24 of laga nos bisa otro luna mes ku mi ta bai graba videoclip di Eigenlijk tin un remix di Perdí tin un cantante ku mi ta kere bosnan tambe konosé mi no ta menshoná ainda pero tin un cantante ku Ñu ñapa ñu ñapa. Ainda no ora dia no ta serka si pero tin un cantante ku mi ta kere bosnan konosé ku Ora Perdí a sali, el a bin follow mi, anto el a indica mesora cu el a echt gusta e pieza, el a share tambe na su story, anto mi ta mane, ey, mi a bay un interview hunto cu Ruvette Derricks, el a bisa mi cu e ta gusta e pieza Perdí, anto what about haci un remix di dje? Anto mi di cune, ya, mi lo ke haci asi, pero bo mester sa como Cantante cu ta, bo sa upcoming, bo no ke acerca facil un artista cu ta mas ariba caba pa un pa un collaboration facil. Okay. Dus mi tabata keda pense, el a bisa mi no, dale stap, no tene miedu, anto pa colmo e artista ya caba a show y demostra mi cu hey, e ta echt gusta e pieza. Dus mi a gewoon puntra el, mi di cune, ey, mi ta pensa di haci remix di Perdi, bo lo ke subi riba dje? El a bisa si, mesora no, mesora anto laga nos bisa dentro di un siman of ta dos siman el a manda mi su parti grabá kaba, anto el a bisa mi mesora, ey, mi ta bai ta pronto na ta na Boneiru, dus. Um, ora mi tei, mi lo ta great si nos por graba videoclip tambe. So, mi ta mende, ok, great. Meegenomen, dus nos ta bezig ta regel esei tambe. Ok. Anto fin di april, dus den temporada di Dia di Rincon, nos ta bai graba e videoclip. E ta um, in full mode awoki tambe. Anto mi tin un mas tambe. Yes, anto. Yes, awo si. Trahando riba dje. Ah, si. Ja, awo si. Nos tei? Yes, nos tei, nos tei. Ok, si, si. Um, mi tin otro pieza tambe ku ta den e vibe um, bo sa Zouk International, ei ku mi ta trahando riba dje tambe ku um, pronto nos ta bai graba videoclip di dje. Anto e ta un periodo bezig of basta druk awor aki mirando ku den mei dia di mama mi ta bai presenta na Kòrsou, tin un konsierto di Jeon hunto ku Boy Today. Anto ami ta un di e featured artistnan tambe den e show aki. Den riba un di juni tin Caribbean Splash aya na Kòrsou. Bo tin Omah Lay ku ta un di e artistanan grandi den Afro, Busta Rhymes un di e rappernan ku nos konosé. Bo tin Gente de Zona, Jeon tambe mes tambe aden. Bo tin Beenie Man, diferente artista nombernan grandi. Anto mi ta mira wow great ku Nan a acerca mi pa ta den e festival aki tambe pa presenta, pa make mi mes show. Dus esaki ta bai ta un di mi biggest showsnan cu mi ta bai presenta. Un festival cu ta acapara sigur un dies pico mil hende cu ta bai, cu ta di diferente artista grandinan. Dus einan mi ta bai, bo sa showcase represent Boneiru den e festival ei tambe un di juni. Excelente, excelente. Ta, ta, ta puro bon noticia tin en todo caso pa bo mes, pa locual cu ta e forthcoming months. Bo remix di Perdí naturalmente ki nan ta bo casa, mane cu nos ta bisa artistanan tambe, pa por manda nos libermente pa nos por broadcast tambe pa Aruba completo. Ki tempo nos ta wak bo ki banda? Bon pregunta! Um, pa colmo awe, pa colmo awe un hende a comment bou di e videoclip di Perdí. Puntra mi, ma bo nos tin gana di tende pieza ki tambe live na Aruba. Mi tin ku make it happen. Sí. E pro, o sea, mester make it happen si some way, somehow. De kere ora nos pasa e etapa di e, e presentacion na e festival na Kòrsou tambe ku nos ta bezig kuné. Aha. Mi tin ku wak pa mi bin un presentacion si na Aruba inderdaad. Sí, Mi ta sí. Mi a kere. ricibi e pregunta ei tambe mas bia. Nos tin ku make it happen. Esei ta algo ku mester pasa, Sammy, siguramente. Mi ta laga espasio pa bo invita Aruba asina kinan pa nan por keda pendiente pa bo produccionnan nobo, keda pendiente pa bo presenta na Aruba tambe y tambe pa asina kinan nan por sigui y gosa di entre otro Perdí ku ta riba Cool FM kaba, sigur sigur. Yes, mi ke invita tur hende si ainda bo no a mira e music video di Perdí, bo por bai riba YouTube, bo ta search Sammy Marten, Sammy ku dos i, S-A-M-I-I, Marten, Perdí, bo por subi riba Spotify tambe, Sammy Marten, tin tur piesa ku mi a yega di saka tambe einan, e EP kompletu, anto request e piesa tambe na Cool FM pa bo por skuch'ele, anto nos ta ban hasi nos best pa keep making moves i krese tiki tiki mas den e área tambe musikal aki. Excelente Sammy, ta un placer di conversa cu bo y nos ta a topa back manera cu bo release bo remix di Perdi, alright? Yes, sigur sigur sigur, danki Brian. Thank you, eso! Así ta Sammy!